hermano. That's why Paul vivía en paz. Lived in peace. Y vivía tranquilo. Porque había momentos. He lived at rest because there were moments. Donde él se sentía agobiado. Where he was completely. Donde él se sentía fatigado. Fatigued. Y él sentía. And he will feel. Wow, Dios no me ama. Wow, God doesn't love me. Yo estoy en una cárcel. I'm in a jail. Es más, siento que Dios se olvidó de mí. I feel like God has forgotten me. Pero él no se fatiga. But he doesn't. Él no se cansa. He doesn't get tired. Y en medio de una cárcel. And in the middle of that jail. Comenzó a escribir esto. He started writing this. Todas las cosas. All the things. Ayudan a bien. Help a los que aman al Señor. God, los que han sido llamados conforme a su propósito. So porque a los que antes conoció. Before, también los predestinó. Yes, por eso nada. Nothing, nada. Nothing, nada. Nothing me puede apartar. Listen. En otra carta dice, es tan harto el amor de Dios. It's so big, the love of God. Es tan profundo el amor de Dios. It's so deep, the love of God. Es tan ancho el amor de Dios. It's so wide, the love of God. Es tan grande el amor de Dios. It's so big, the love of God. Que aunque me trato de salir de él, me siento capturado por su amor. Camino a la derecha y ahí está su amor. Camino a la izquierda y ahí está su amor. Miro para arriba y estoy sumergido en su amor. Alguien que diga amén acá. Aleluya. El problema no es estar en quedarse caído. The problem is not in staying down. El problema es que la gente quiere seguir en esa condición. The problem is that people want to stay in that condition. Una vez. One time. Un hombre. There was a man. Homeless. Deambulante. Vagabundo. Se encuentra con Alexander, el conquistador. He found himself with Alexander the Great. Y le dice, ¿me puedes dar una monedita, por favor? Can you give me one coin, please? Tengo hambre. I'm hungry. Una monedita, por favor. Just one coin, please. Y él lo mira y le dice, Alexander looks at him and tells me, dime qué ciudad quieres. Tell me what city you want. Él dice, no. He says, no. Una monedita. Just a coin. Dime qué ciudad quieres. No, tell me what city you want. ¿Tú sabes quién te habla? You know who's talking to you? Alexander. Dime qué ciudad quieres. Tell me what city do you want? No, una monedita. No, just a coin. Él le dice, mírame a los ojos. He says, look into my eyes. El problema no es que yo no te puedo dar una ciudad. The problem is not that I can't give you a city. El problema es tu capacidad de recibir. The problem is your ability to receive. Dios nunca ha sido el problema. God has never been the problem. Dios está dispuesto a hacerlo todo por ti. Do something. Que me impresione. Aleluya. So Dios no se fatiga. So he doesn't get fatigued. Dios no se cansa. He doesn't get overwhelmed. Aunque yo me fatigue y me canse. Even though I might get fatigued or overwhelmed. Él está ahí para sostenerme. He's right there. Él está ahí para sostenerme. He's right there to support us. Es más, si analizáramos esto a más profundidad, I tell you more, if we actually analyze this, if we go more into depth, cuando aún tú eras inconverso, even when you were a non-believer, tú no le servías a Dios, you didn't serve God, nadie en tu familia oraba por ti, nobody in your family prayed for you, nadie en tu familia era cristiano, nobody in your family was Christian. Y si tú das vuelta atrás, and if you look back, y dices, wow, and you say, wow, ¿cómo fue que yo salí de todo eso? How I was able to get out of all that? Sin duda nada me apartó de su amor. Nada me apartó de su amor. Hasta hallarse me dio. Cuando nadie pensaba en mí. When nobody thought about me. Cuando ni aún yo lo buscaba a él.
What I wasn't even looking for. Ya le estaba pensando en mí. He was already thinking about me. Él no se fatiga ni se cansa. Doesn't grow weary, he doesn't get fatigued. Alguien que diga amén. Escúchame. Por eso es, jóvenes. That is why. Que están aquí. The youth that is here. Sueña. Dream. Créele a Dios. Believe in God. Deposita tus sueños. Deposit your dreams. En Dios. In God. Si quieres ser doctora. If you want to be a doctor. Si quieres ser abogada. If you want to be a lawyer. Sé todo lo que tú quieras ser. Do what, be whatever you want to be. Pero sobre todas las cosas. But above all things. Conoce más a Dios. Get to know God better. Conoce los planes que tiene para ti. Get to know His plans. Conoce los diseños que él tiene para ti. Get to know the designs that he has for you. Tú puedes ir a la Casa Blanca. You can go to the White House. Sin la presencia de Dios. Without the presence of God. Serás el joven más frustrado de toda tu vida. You're going to be the most frustrated youth in all of your life. Mas sin embargo, tú puedes ir a África. But you can end up in Africa. Pero tener a Dios. But having God. Tan y tan cerca de ti. So, so close to you. No sé cuántos están entendiendo lo que quiero decir. I'm trying to tell you. Yo sé que hay jóvenes diciendo aquí. I know there's some youth going. Para África que manden a Africa. Let them send somebody else to Africa. I'm going to Hollywood. Yo voy para Hollywood. Una vez alguien me dijo, Rey, yo siento que el Señor te está llamando a las misiones. One time one person told me, Rey, I feel that God is calling you to do missions. Yo le digo, tiene que ser Orlando, Florida. He said, he has to call me to Orlando, Florida. Porque alguien le tiene que predicar a Mickey Mouse. Because somebody has to preach to Mickey Mouse. Alguien tiene que evangelizar en Disney World. Somebody has to evangelize Disney World. O sea, pero no sé si me estás entendiendo. But I don't know if you have to understand. O sea, tú puedes vivir en lo más bajo. You can live in the worst of conditions. Y tener a Dios tan y tan cerca. And have God so close to you. Te vas a sentir el hombre más millonario de toda tu existencia. That you feel like the biggest millionaire that exists. Que vivir millonario. And then live as a millionaire. Sin Dios en tu vida. Without God in your life. Por eso sueña. That's why you need to dream. Haz todo lo que puedas. Do everything that you can. Pero sobre todas las cosas. But above all things. Ríndete a Dios. Humble yourself before God. Ríndete a tu Dios. Humble yourself before God. Ríndete a tu Dios. Humble yourself before Él God. Él le da propósito. He gives you purpose. Le da valor a tu vida. Otra cosa. He values your life and something else. Van a llegar momentos. There's going to be times. Que te vas a sentir que fatigado. That you're going to feel fatigued. Que te vas a sentir caído. That you're going to feel down. Pero si tú conoces a tu Dios, but if you know your God, vas a decir, Él no se fatiga. You're going to say, He doesn't grow weary. Él no se cansa. He doesn't get tired. Es más, Él toda la noche está despierto velando por mí. He's actually up all night looking over so me. Yo voy a vivir en paz. So I'm going to live in peace. Yo voy a vivir tranquilo. I'm going to live relaxed. Por eso es que me gusta la vida del apóstol Pablo. That's why I like Paul's, the apostle Paul's life. Porque todas las cartas, la mayoría de sus cartas, because the majority of his letters, las escribió desde una cárcel prisionero. He wrote them from jail as a prisoner. Y no estaba preso porque era malo. And he wasn't there because he was bad. Estaba preso por ser bueno. He was in prison for being good. Muchos de ustedes a veces le dicen a Dios. A lot of you sometimes tell God. Dios, pero si yo no he hecho nada malo, porque yo tengo que pasar por esto. God, I haven't done anything bad. Why am I going through this? Pablo tampoco hizo nada malo. Paul didn't do anything bad. Estaba allí por hacer lo bueno. He was there because he actually did the right thing. Mas sin embargo, desde la cárcel, but from the jail, le escribe a los cristianos de aquel tiempo. He wrote to the Christians of those times. Y le dice, and he tells them, todo lo puedo en Cristo. Aleluya. Él me fortalece. Aleluya. I can do all things through Christ who strengthens me. No es lo mismo decir todo lo puedo en Cristo viviendo en la gloria. So it's not the same thing to say I can do all things through Christ while in glory. Decir todo lo puedo en Cristo cuando llevas tres días sin comer. And to say I can do all things through Christ when you haven't eaten. Cuando todos te han abandonado. When everybody has abandoned you. Cuando tus huesos están rotos por sufrir.